Che stai pensando? 'A spesa pe sti feste. Buon Natale. Grazie. Grazie. Ah, che Vabbè. Buonasera. Eh, potessi avere un po' di cialdini manzolati di pozzo? Mi serve poi, avete bisogno. Eppure una bella cascetta di minestra. Ah, ma minestra ammaretata. Sì. Allora, giardiniera più a minestra ammaretata sono 10 euro. Che è? Non mi trovo ancora. No, ma cercate ma venite pure, sa, che c'è tipo si perde, cioè, tanto tanto, tanto tanto. No, non posso. Mi dispiace, ma non... Come potremmo fare? Che faccia dici? Non ti trovi soldi? Sì. Pure di festeggiare Natale. Guarda, ti hai una cascetta di scorzi di pesiella. Qui vi portate a casa, facete un numero con un pizzico di sale. Buon Natale! Buon Natale! Madre. Buonasera. Buonasera. In che cosa possiamo essere utili, eh? Potrei avere un tris di carne abbondante? Vogliamo fare salsicce, costolette e vitello un chilo, un chilo, un chilo? Sì. Poi? E anche un po' di capretto. Siete sicuri? Mangiate un vostro simile? Devo chiedere a mia moglie. Bene, allora con un chilo di capretto, 40 euro alla cassa. Le lascio un assegno? No, è un assegno, non me lo prendo, non mi pigliamo manco a scuola, figurate. Come ci devo mettere? Guardate, c'è una possibilità. Quando è la sera, no? Stanno i gatti e caffè. Io ci lascio un po' di interiore, un po' di polmone. Volessimo voi la busta la portate a casa. Buon Natale! Buonasera. Buonasera, buonasera. Potrei avere una pizza di scarole? Una teglia? Pure due. 20 euro alla cassa. Ma ci scusate, sono da casa. Ah. Ma posso provare l'anno nuovo? Sì. Tornate a casa e pigliate i soldi. Non so potesse rimanere un pezzettino. No, mi dispiace. Però c'è una possibilità. Quale? Più tardi noi prima, subito round là fuori. Con tutti i scaloni potete trovare. Un po' che farete sempre in città. Buon Natale! Grazie. Buonasera. Buonasera, mi dica. Potrei avere questo pantalone gelato? Questo? Sì. Kinder Cards? Sì, per festeggiare il Natale con la mia compagna. 25 euro alla cassa. Benissimo, no, ma l'ho preso. Mi dispiace, ma sapete con i tempi che corrono, posso stare sempre un pandoro l'anno passato. E l'anno passato no, come non mangiassi? Se voi foste venuto l'anno scorso potete a testa, ma non proprio no. Mi spiego il punto. Sì. Ho visto quelli là piccolini, non è che se potesse fare qualcosa. No, nemmeno quelli piccoli. Mattina quindi vanno via. Come faccio? Buon Natale a voi e alla vostra compagna. Guarda, ci piazza due regali, ma sono assai per me. Uno pigliatelo tu. Grazie. Oh mamma, che portata! Amore, ti insieme. Oh, mamma mia. Che so bella cosa, cavoli. Oh. Ma che capitone che m'hai cavato chisto? Chisto è nu capitano! Ma me stai già rubando la capa! Andare auguri! Buon Natale! A proposito, mi hai fatto regalo? Tu me l'hai fatta sta là, uè? Già l'ho visto. Ma che stai pensando? Niente. Poverino vicchiariello, chissà addò sta. Sta passando la notte di Natale solo isso. Buon Natale.